Obiecali i słowa dotrzymali. Sebastian Szwed i Dominik Budnik pojechali na Mistrzostwa Świata Federacji WFMC do Niemiec, reprezentując Polskę. Obaj wrócili z medalami. Sebastian przywiózł dwa srebrne krążki, zdobywając miano podwójnego wicemistrza świata, co brzmi wyjątkowo. Dominik przywiózł brąz w zmaganiach K1. Kondycji w sumie w ostatniej walce zabrakło. W półfinał w K1. To... Wygrałem i od razu mi kazali finał walczyć, kondycji zabrakło, no co zrobić? Kto zabrał ci złoto? Yy, z żar chłopak, z Team. Ile w sumie walk miałeś? Yy, kilka, ale najcięższa to była się ta w półfinale z holendrem. Yy, w pierwszej rundzie dominowałem, ale w drugiej zabrakło kondycji. Czyli to, o co się dokładnie bałeś przed wyjazdem? Tak, dokładnie to, to. Duma, że mogłem zawalczyć, reprezentując Polskę na tak dużych mistrzostwach. Wiadomo, że to jednak stres, wiąże się ze stresem, no ale udało się przezwyciężyć go i dałem dobrą walkę. Stres łapie duszy przede wszystkim, ale też duma rozpiera, wiadomo. No i same pozytywne rzeczy, chce się aż bić o to. Jak podkreśla trener i zawodnicy, atmosfera na mistrzostwach była nie do opisania. Z jednej strony sportowe emocje i poczucie odpowiedzialności, że reprezentuje się cały kraj. Z drugiej niecodzienne wrażenia patriotyczne, które wzmagała obecność tamtejszej Polonii, cieszącej się każdym sukcesem rodaków w Niemczech. Udział Legniczan w mistrzostwach w Hagen nie byłby możliwy, gdyby nie sponsorzy. Taki wyjazd to bowiem koszt nawet 4 tysięcy złotych. Ja chciałem podziękować za współpracę i możliwość zorganizowania wyjazdu, który na pewno nie odbyłby się bez pomocy tutaj na przykład pychał Wójcik, pan Paweł Wójcik, Pitbull Legnica, pan Damian Stanikowski, no i Sebastian Smela, taki prywatny nasz sponsor też. Także serdecznie im dziękuję, bo bez nich nie byłoby wyjazdu i sukcesu. Zawodnicy zapowiadają, że odpoczynek po Mistrzostwach Świata będzie trwał krótko. Już 5 listopada fajterzy wybierają się na Mistrzostwa Polski do Żagania. Stamtąd również mają zamiar wrócić z osiągnięciami, więc nie siadają na laurach.